Ginpangayuan sang sabat ni Senator Judge Erwin Tulfo, ang former state auditor sang Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office nga si Attorney Roderick Wamil kung ginrequire sang COA nga magpaatag ang Office of the Vice President kaangot sa ginreport nga paggasto sang 2 million pesos kada adlaw para sa isa ka safe house. Suno kay Tulfo, kaangay nga tuman kadako ang amo nga kantidad kag luyag sini mahibaluan kung kinahanglan nga i-justify ini sang OVP. Ginsaling naman ni Wamil nga wala sang nangin audit finding ang COA tuhoy sa balor sang gingasto, bangod wala sang gintalana nga spending threshold para sa confidential funds sa idalom sang Joint Memorandum Circular. Ginpaantag niya nga ang dokumento lang ang nangin basihan sang audit sang COA, kag wala sila nagpatigayon sang pisikal nga beripikasyon sang safe house. Pinajustify niyo po ba sa OVP bakit gumastos ito ng 2 milyon kada araw para sa safe house? Ito po ba isang safe house lang o maraming safe houses? Sumagot po ba ang Office of the Vice President? Based on the documents submitted to us, hindi po namin ma-determine kung ilan yung safe houses na pinagamitan po. Pero sumagot po ba siya? Pinajustify niyo po ba? I mean, 2 million per day, it is sobrang laki. Hotel na po yata yung nirerenta po nito. Ganito kalaki, sobra pa. Hindi po namin pinajustify, Your Honor, since wala naman pong threshold dun sa joint circular as to the amounts. Na yung 2 million, so hindi po unusual para sa inyo na magrenta po ng safe house sa 2 million per day dito sa Pilipinas? Since, tulad nga po ng sinabi ko kanina, we follow our audit based on the provisions po ng joint circular, pero wala naman pong threshold as to the amounts sa joint circular, kaya wala po kaming findings as to that. So, tama po si Senator Judge Lacson na binibase nyo lang po talaga sa mga documents po, wala po kayong physical audit. Yes po, Your Honor. Alright.